sahat mataula tohonani. Lilin, Kristus nagabe panondang, mangalehon tiruan tu akan na porsea, asagabe sinodang tu akan na humaliang. Lilinon ma nagabe simbol sinondangi, na mangarahon akan na porseai, dada di igil debata gabe sinodang na bulon hita, natuk manodangi saluhut portibion, alay di hame metonido, naing patudunota, na dohot dohita, parohon hatiurun, padaohon saluhut nasipar, laho patiurhon sasudi. Bibel, magkangoluhon hata ni debata, ido parhitiata parohon hatiuroni. Ay marhite hatai, na margogo mamodai, mamicang, pauliulihon, manogunogu di bagasan hatigoran. Ido patupahon, asaripas halak ni debata, hobas tunasa ulaon nadenggan. Kami Ketua Panitia, Ketua Parataon, Ketua PMP, Paragedda dohot padurung marhite na makanguluhon hatai, kami perhalado ni HKBP Tangerang Kota, naing gabe sinodang, jala lam marsitutu makanguluhon holong ni Kristus, nauk patar marhite-hite toru ni roha na perduli, jalarade humokop dongan laho mangyahi dame. Amin. Bagaimana kata sambutan sian Ketua Panitia, Situa HD Perluhutan Simajuta. Shalom. Oras ma tu damang dot dainang. Today hita keluarga Parhalado HKBP Tangerang Kota, Parjolo. Sama do hita madok melihat itu Tuhan debata na melihat tiki na maceuli di Sikion. Na mengelian udara na mace sejuk di bagasan Sadarion. Amang dot inang songot tema di hita di Natalon kasangapon ma di debata na di Kijang dame ma di tanon subtema marhite perayaan Natal Parhalado dohot keluarga HKBP Tangerang Kota di Johon asa mabuat dame dohot hatiuron di Ganup Pulauna. Sayang giat sudah hita Parhalado boy mabuat dame di HKBP Tangerang Kotaon, mabuat dame di tengah-tengah negara taon, mabuat dame di tengah-tengah keluarga ta, mabuat dame saleleng kita mangolu. Tuhan mama masu-masu hita, selamat Natal mahita sude Parhalado. Horas. Bagaimana kata sambutan sian Ketua Parataon, Situa Lidung Nenggolan.
Shalom. Oras mak di kita saluhuna akadamang dainang saluhuna parhalado keluarga doho ruas ni huriata. Na perjulu mau lihat ya mak pasah rohanami tu uluan ni huriata doho suang-suang nima nang dihamuna saluhuna amang padita inang padita doho takabibel pro. Suang-suang nido dohoron nami tong tuhamu akama nami ina nami naung akapasiun akapadita nong pasiun suang-suang nido nang dihamuna tong akama nami ina nami parhalado ni huriat taon naung pasiun nang suang-suang nima dohoron nami tuhita saluhuna parhalado ni HKBP Tangerang Kota dohot keluarga suang-suang nima doho ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota suang-suang nima totong doho dihamuna nahu parsangapi hami aka undangan na hupasahat kami mauliate madi debata di partikiata di bagasa sadarion di patupa huriata di patupa ima perayaan Natal parhalado dohot keluarga. Sidohonon nami akamang akainang pasti do godang akanahurang nalubi di akapabuaton nami hami akaparhalado. Alani postorohan nami to akari na bangihut. Totong gabi mabuan las ni rohame di hahurangani ta tinggal homma akan nauli tayahima nang dia kapakobasiope akan nahurang tapauli ulima alani posdo rohanami dihita saluhuna akaparhalado doho keluarga tong masongon tema ni Natal tahun marhite-hite perayaan Natal parhalado dohot keluarga HKBP Tangerang Kota dijauhon asa mabuat dame dohot hatiuron diganup akaulau tabe atong di perayaan Natal natapatupa di bagasan sadarion lambar sanga ma debata di akapakobasiota di saluhuna akaulota lumobi ma lau makobasi hita di huriat taon doho pangoloyota maradopon akauluata maradopon aka nataparsangapi aka nadua-duata asa marsanga debata di tonga-tonga ni keluargata di persaurata di huriat tahun nang di masyarakat pe alani pasahaton nami matuhamu akamang akainang nahu parsangapi hami siak kami pasahaton nami matuhamu selamat hari Natal ma dihita saluhuna horas ma. Tapi muse kata sambutan sian ketua Parhamaranggion Parhalado Manang PMP Situa Darto Pakpahan. Shalom. Horos marihitan salhu na manginang. Muliate ma perjolo di Tuhan. Taha malatehon dengan basana asin rohana di taluhuna bui hita di bagasan horasona hipason di bagasan tikion. Dina patupahon perayaan Natal Parhalado. Dohonai ma perjolo mulate godang tusudi terlembu itu amang perdita resort amang perdita mandulang. Sokone manang amang perdita fungsional inang perdita dohot inang Bible Pro. Sokone nang inang Bible Pro Nasian Jayanti. Lumuwi dia hamu na tua-tua nami na diundang di ulah pesta Natal di Tikion amang perdita anak pesiun do keluarga songoni manang inang perdita anak pesiun dohot amang situa anak pesiun do keluarga las rohanami amang inang di bagasan otang ni Natal ni Parhalado pemberi kami riareta hamuna Oma salah satu nama nambah semangat di hami songon
parhahamaranggiyon ni parhalado ni Huriata na adong di hagabi Tangerang Kota. Debatama na mga leon hipason, gajang ni umur di hamusu di na niudang ni Huriata marhite-hite pesta Natal parhalado. Dilehon debatama tu hamu sa luhuk na namin na nami, lumuwi ng pesyun hahipason dohot gajang ni umur. Diulota di bagasan sadarion, di bagasan sukacita alas nero hahita, molo adong pehami na beberapa khusus na songok kami na mewakili sian parhahamaranggion ni parhalado manang PMP dos marohata amanginang molo tu pehami nama pasahaton hata selamat Natal tita saluhuna di bagasan tangyang sada pangidua mahita anggiat di ulaut di bagasan sadarion ulaun sukacita songon nanido nari subtemata anggiat sudi parhalado ni HKBP Tangerang Kota dohot keluarga gabe sebuah dame di pakobasyota di tonga-tonga di Huriaton. Debatama nama masuk-masuk hita, songon ni manang di dongan nami panitia. Sianawang ketua do sudah jajaran na mamelehon gogo tiki patupahon ulaunon. Debatama na mangalehon pasu-pasu na gogo hai paso di tamanginang. Asa songon na hudoko kami di parhahamaranggion parhaladoon toho hita si sada ulaun sada pakobasion di ulaun AHP di tong ari hurion anggiat marhitehoni bain hasang apon di pangulota tu debata namar sangapi atong songo singkat ni hata na honon nami di ulot pesta Natal lison doho sude na hota kami ama nami amang pandita na pesio do keluarga songone nang amang situa na pesio do keluarga pasahaton nami magudang molyate jala selamat Natal ma dihita saluhuna debatama na mamasu-masu horas. Sabi Muse kata sambutan sian uluan ni Huriata amang pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Oras madihita sa luhuk na huhaholongi sudi panitia pesta Natal ni parhalado HKBP Tangerang Kota. Suaksongoni na huhaholongi amanami inanami sudi parhalado HKBP Tangerang Kota. Suaksongoni amang inang parhalado naung pensiun na huhormati. Rap dohot sudi ruas nuhuria dohot udangan naron waeng di perayaan Natal ni parhaladoon. Selamat Natal marhita sa luhukna. Marhite pesta Natal ni parhalado ni huriat taon. O mapamuhay di Natal ni sudi Natal kategorial di huriat taon. Say mabuha nadenggan las niroha barita nauli bahen sangap itu hatta dohot dame dihita saluhuk nama peraya ataon. Hobartu na pinangido ni tema dohot subtema asa saluhut parhalado mabuan barita nauli dame las neroha disudi akan atahobasi di huria nang di wiktabi. Say tuhatama mamasu-masu perayaan Natalon siyan namamuka sahat tu namang ujungi. Oras madihita sa luhukna. Selamat Natal. Mauliate. Pukautama pertangyangan pesta panomonomuon dohot perningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus bodarion
na hinasuhuton ni Parhalado HKBP Tangerang Kota. Parhitiata doon madok mauliate doon makalason tolong ni rohan di debata di Portibion. Atong songon olop-olop di Borusion na manomunomu raja si Parmonangi songoni manak kita patuduhon las ni roha tapuji ma tuhata marhite ede Borusion. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan, patugijang mahamu aliak kapitu siyan narobi, asabongot raja ni hamuliaon. Ima Jehovah nagogo jala ulu balang, Jehovah ulu balang di hamusuon, patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan, jala patugijang mahamu aliak kapitu siyan narobi, asabongot raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni, haleluya martangiyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Madok mauliate do hami tuho. Ala ni godang ni asi do tolong di roham di hami. Adi basa-basa okodo anak muna sasadai tu hami na di pardangulanon. Asa malua hami marhite-hite ibana. Sia dosa do sian hamatean saliling nileling na. Hupang ido hami tuho. Say sodangi ma rohanami na holomi. Marhite-hite tod di parbadiai. Akup ni say parrohai mahami. Asa huboto hami madok mauliati tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagugutan. Doho di pangujunan. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
hata huhuasi patujolo ni liturgi. Saunari pesta honot tama pesta apen hatutubu ni tuhata si paluai di bagasan las ni roha. Jong di sonwang sude full timer ni huriatta. Lau pasahaton hata huhuasi, hata horas-horas di pestata sadarion. Atong tatangihon ma di bagasan las ni roha. Pak ni horbo parjolo diihutton pak napudi. Namasa di huria na parjolo dihutton kita na parpudi. Sada barita las ni roha mula ni barita nauli. Nahasea tu pardagingon lumobi ma nang tutoddi. Barita Natal natau las ni rohatta alasau do sude baga-baga ni tuhatta. Debata rotu hita gabe mardaging jolma patupahon haluaon ni hita jolma si pardosa. Nakok do tusideak tua do tusipuli. Amado tapareak tujuan di barita nauli. Pesta hatutubu ni Yesus. Dada pesta festival. Alai marningot hatutubu ni Yesus. Ido pesta Natal. Marningot dohok bangaradoti. Ido ngolu na marguna. Pakokopon ni Tuhan situruon ni sudirwasna. Marlea, marsiak patulucon sakap ni debata, loja, rugi hita, pajongjokon sangap ni Tuhatta. Baris-baris ni gajah, ni narura pangaloan, ulaun huria, tokado sooloan, molo ni oloan, tagamondo hasonangan, molo so ni oloan, tagamon ma harugian. Marpungu hita di son sude, parhalado dohot keluarga, parhalado pensiun, dohot undangan, nina holongan. Sude mangarodoti ruhut-ruhut ni pestata. Marende, marsaksi, manangihon hata ni tuhata. Bicar do matani hari, poltak do matani bulan. Marpungu hita maddadati, marningot hari ni Tuhan. Sipas-sipas mahita matcari, saidor mapangomoan. Unang adong behita say marbadai, tumagonan masih haholongan. Asabonang sahulhulan, dua-dua sibohan. Unang punguhita sahut dulan, HP kulik-kulik padohan. Di parbaga debata, tu namar sarohada. Asu pasu nagodang, di maroha nasonang. Pauk-pauk hudali, pago-pago tarugi, molotading musepe taulahi, ia sala musepe tapauli. Anggo na makatahon denggado margati-gati, songonido tama akka sisada idahan nitoti. Tubuh mahariara di harbangan di huta, tapil maanak na olo marsangap, nang boru na olo martua. Ditupak tuhata mahuriata asalam tumajuna, ta eahi mangolu na sora suda. Aek marjulak sian batu, julak nai ginohan tu tabu-tabu. Pestata pangalapan pasu-pasu, si buanota tu tonga-tonga di jabu. Tuari naneng ro, sude mahita marsiadu, dia kaulaon nauli, unang adong kita Natal. Sahat-sahat ni solu, sahat matu boteanna, saur matua mahita mangolu, togu-toguon ni tuhatta. Di daging olo mahita talu, asamonang todita say sahat mahita tu surgo sabulo ni todita. Tapak na do tajomnang, rim ni tahi do gogona, molo reta tertado hita mangadobi pestata, dalasma rohani Tuhan,
jalajut rohani musutta, tabangun mahuriata, lam torop manang ruasna butima. Dimulanai ditoppa debatado salhut portibion ro di pangisina sude. Alay daktar tibang jolma huasona. Ay holan marhite hata sa bingdo ditoppa ibana saluhutna. Dimulanai nunga adong saluhut nai maritesian hataido kumbayan naman jadi. Jaladang adong nanggosada sian nang jadi naso marhite. O hamu akadongan masai maol tarjalo uto-uto ni jolmai taringo tu padokani. Aladang hadodoan anggo huaso ni debata. Dang tu pikiran ni jolma mangat tu sii. Alani ikut di bagasan haporsiao doi atusan. Hobar tu datang surat di Yesaya 55 ayat sia. Ai songo tibo ni akalangi sia tanaon. Songo nido tumi bo akadalaku sia dalam munai. Jala akka pikiraku sian akka pikiran munai. Sitong doi ay ditikidang tuk pikiran ni jolma mga tusi. Laos disido ikut tubuh haporsiaon. Didok Apostol Paulus do di ayat 10 sada, biddu 10 sada, ayat 30 do 24. Bagas nai atong hamoraon, hapistaron dohot parbinotoan ni debata, na sohasigata do akka uhumna, jalan na sohabukasa do akka dalanna, aise do boto rohani Tuhani, ise do manuturi ibana. Amin. Na martahap-tahap do panopaun ni debata hobar tulomo ni rohana. Ala ni diuduti debata mamuse manopa dohot majadihon akan nahin namolohon ni rohana asa tungdenggan saluhutna. Atong akadongan payuti utamuma behado parjadi ni portibion di bahan debata dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanon gabe halongonan jala holom di atas
lungi. Lungi mangareap-reap matondi ni debata di akas ni aka aek. Dung ditopa langit dohotano, jadi ditopa debatama natiur. Dang sian mataniari haroroni natiuri, jaradang sian bulan manang bintang. Ay adorang suadong dope panodang, nunga ditopa debata natiur siat dirina sadiri. Natiur do jumolo ditopa debata, jala di bagasan hati urut do ditopa debata, saluhut jadi-jadianna. Nunga dengan natiuri ida debata. Jadi di bait debata ma persirangan di natiur sian nahulum. Dungi di guar debata ma natiuri arian. Guar ni nahulumi borngin. Dungi bot maari, torang mari muse, ima ari parjolo. Amin. Na martahap-tahap do panopaw ni debata hobar tulomo ni rohana. Ala ni diuduti debata mamuse manopa dohot majadihon akan na hinalomohon ni rohana asa tunenggan saluhutna. Dungi makuling musema debata. Jadi maho hajak kajang di parsitongan ni aka aik bahan persirangan ni aik tu aik. Jadi di pauli debata mah hajak kajangi asa disirang aik akan ditoru ni hajak kajang dan aik akan digijang ni hajak kajangi gabi menjadi masongoni. Dungi di goar debata mah hajak kajangi langit. Dungi bot maari. Torang maari muse ima ari paduahon. Di hata heber di guari do ari paduahoni senai. Manang yom senai. Lau sianido tapake hata senen manang senin nadi kaldertai. Aina makarhoroan sian bibelidoi. Bau bukon guarni ari-ari tu ari-ari panopaon ni debata. Dungi ninna debatama marpungo mahamu aek akan aditoru ni langiti tusada inganan asa tarida nama hiang gabe majadi masongoni. Dungi digoari debatama nama hiang ipano ia parpunguan ni aka aek laut digoar. Jadi nunga denggan di ida debata. Amin. Tapi gima pokal grup ama perhalado.
Angkatlah tanganmu, hormati Yesus. Yesus ada, Yesus hidup selamanya. Yang datang ke dunia ini, Dia sang penebus dosa kita. Mari puji Dia, haleluya. Yesus Kristus, Dia Tuhan Allah kita. Bersorak-soraklah memuji namanya, bertekuklah kita masyurkan namanya. Angkat puji-pujian, muliakanlah Kristus yang menjadi benteng hidupku. Dia dilahirkan ke dunia ini, Dia sang penebus dosa kita. Mari puji Dia, haleluya. Yesus Kristus, Dia Tuhan Allah kita. Bersorak-soraklah memuji namanya, bertekuklah kita masyurkan namanya. Angkat puji-pujian, muliakanlah Kristus yang menjadi benteng hidupku. Bersorak-soraklah memuji namanya, bertekuklah kita masyurkan namanya. Angkat puji-pujian, muliakanlah Kristus yang menjadi benteng hidupku, yang menjadi benteng hidupku. Mari dimahita sabukwede nomor 560 ayat sada.
nunga denggan saluhutna di ida debata. Dungi di ari patuluhon sahatuari palimahon. Diuduti mamuse manopa akka pahapahanan. Rohot akka suasuanan. Akka nauli nagabe hanguluan ni jolma. Dungi nina debata mah di patumburhon tanoima duhut dohot suan-suanan namar perbuahanan boni hau akan namar perbuahan bonina di bagasan tudos tuman samna be di tanoon gabe menjadi masongoni. Jadi di patubuhon tanoima duhut dohot suasuanan namar parbuehon bonina tudos tumas samna dohot hau namar parbuehon bonina di bagasan tudos tumas samna dungi nunga denggan di ida debata. Ia ari patoluhoni di hata heber di goarido yom salosi manang salsana lapatanna patoluhon. Aido ari patoluhon parupaon dohot pangulaon ni debata kausianido goarniari Selasa na adong di kalender tai. Dungi makuling musema debata jadi mahamu akapanodang dihajak kajang ni langiti bahen persirangan ni arian siap borngin gabetada pabua titik ni padan dohot aka ari dohot aka tahun. Jala gawe panodang akai dihajak kajang nilangiti asa dipatiur tanoon dungi menjadi ma songoni. Dungi di pauli debatama dua panodang akan nabolon. Panodang nabolon pangguruan ni arian, dohot panodang na mekmet pangguruan ni borngin. Rodi akka bintang. Dungi di bahan debatama nasida tuhajak kajang ni langiti asa disodangi tanoon. Hamu akadongan gabe dapot dohot tusi songonon ala diari patoluhod do ditoppa debata mataniari dohot bulan naing matakas taboto dada mataniari suhat-suhat ni tikki ni debata jala ari-ari panopaon ni debatado dos tu ari-ari ni jolma. Ima tutu akadongan ai molo di hita jolma mata nyari do sua-sua ni ari-arita jala itak ni 24 jam do sadari alai anggo di debata dada mata nyari i sua-sua ni partitiana. Ido bahen dang tarihok debata tutiki na tinutuhon ni mataniari. Alani mulu tajaha pesal mensia puluh ay obat didok do ay subok kun sadari na tuari nang salpudo na 1000 tahun yanggo dijolo ni debata. Tung so haduduad do puaso ni debata. Amin.
masayulido akka natinopa ni debata jala manait turoha. Akka pahapahana dot akka suaswanan nauli ditopa debata lau manarihon ngolu ni jolma. Jadi bod maari torang maari muse ima ari patuluhon. Anggo dihata heber di guari do ari paupatoni yom rabi'i manang arbaah. Jalasianido haroroan ni hata rabu manang rebo na adong di kalederi. Ai mangihuton ari panopaon ni debata doi. Diari paupatoni magkuling musema debata di patubuhom ma aka aiki ma gulok-gulok na marhosa aka na majirir jala marhabanga ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi ditopa debata ma aka deke na balga dohot nasa na marhosa aka na manjiriri di bagasan aek masibuan masamna ro dinasa pidong aka na masibuan masamna. Jadi lungadengan di debata. Dungi di pasu-pasu debata nasida ninama marbinopari mahamu asalam torop. Jala gohi hamuma aka aek ni laut. Lam torop ma dohot aka pidong di atas tanoon. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari palimahon. Di hata heber, di goari do ari paupatoni, yom kamisi, manang kamisa. Jala marharoroan sianido, goarni ari kamis na adong di kaledertai. Dungi makuling musema debata, di patubuhon tanoima hosa akan namangulu masibuan masamna. Aka durbia dohot gulok-gulok, dohot binatang masibuan masamna, gabi menjadi ma songoni. Dungi makuling musema debata, tolema itatop pajolma, tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai deke akana di laut, dohot pidong aka namartonga-tonga langit, dohot aka dorbia, rodi sadok tanoon sude aka gulok-gulok, aka namajirir di atas tanoon, imasahatna, amin. Tabigima kor parhalado ama.
dung ditoppa debata saluhutna diari paunoponi, ditoppa majolma bawa dohot boru-boru. Asa nasida mangarajai jala mangaramoti saluhut aka natinoppa ni debata. Jadi bot maari, torang maari muse ima ari paunopon. Di hata heber di guarido yom jumaa. Namar lapatan ari paunopon. Sianido marharoroan hata jumat na di kaledertai. Dungi makuling musema debata. Tolema ita toppa majolma tumiru rupatta tudus tu pangalahotta asa dirajai deke akka na di laut. Doho pidong akka na martonga-tonga langit, dohot akka dorbia, ro disandok tanoon nang sude gulok-gulok, akka na manjirir di atas tanoon. Jadi ditoppa debata majolmai, tumiru rupana dituruato debata, laho manoppa ibana, bawa dohot boru-boru nasida ditoppa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida. Ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu asa soparhamu. Jala gohihamu sadok tanoon. Jala patiduk hamu. Jala rajai hamu dekke akkana di laut. Doho pidong akkana martonga-tonga langit. Ro di sude binatang akkana majirir di atas tanoon. Dungi dipuka debata Jehovah masa daporlak di Eden, tartukan habis saran, jadi tusima dibahen jolma na jina dihonnai. Amin. Dungi di patubuhon debata Jehovah masia tanoi nasahau akan adenggan idaun jala tabo panganon rodi hau hangoluan na di parsitongan ni porlaki nang hau pardinotoan ni nadenggan dohot naroa. Dungi ditogihon debata Jehovah majomai pajakon ibana tuporlak edani asa di paula-ula jala diramoti. Dungi dipatik debata Jehovah ma jolmai ninnama. Jadi do panganonmu sian nasa hau di bagasan porlakon. Alai anggo sian hau parminotoan dinadengga do narwa dang jadi panganonmu. Aisa dari di pangan ho siani saya namate doho. Jadi dungsun di bahen debata jadi jadian nai diari papi tuhon. Maradian maibana diari papi tuhon sian nasa ulauna. Nabi nahin nai di hata si eber, di guari do paradiana ni yom sabat, laus siani do hata sabtu na adong di kaledertai. Amin. Mari dehita sa buku de nomor 50 ayat 5.
Di bait debata doa ka aturan ni jolma na perjului asa denggan sude. Alai dang uduk jolmai di aturani gabi makorhon dosa ma. Aha do diulahon jolmai asa mardosa. Alai ulok do na ubisuk sian nasa na manggulmi di ladang. Akan na jinadion ni debata Jehovah. Jadi didok mamadok boru-borui. Atehe tongodo didok debata. Na so jadi panganom muna sian saluhut hau akan na diporlakon. Tungi nina boru-boru ima madok uloki. Jadi do panganon nami sian pargueni hau akan na diporlakon. Alayang go sian parbuani hau na di persitongan ni porlaki. Idok debatado. Unang pangan hamu siani. Jala unang jama hamu. Asa unang mate hamu. Dungi nina ulohima badok boru-borui. Dang na tutu hamu mate. Ai di boto debatado. Sadari di pangan hamu siani. Tonggorma matamuna. Gabe doson debata hamu. Uboto na denggan dohot narwa. Dungi, saya diparokno ti boru-boruima parbuen ni hawi, dibahet denggan na panganon. Jala piyama tanah marnida, jala tahu manunggul roha tu hapistaran hawi. Jala diputikon siap parbuei, jala dipangan. Dilehom ma doho tu sinoduk na siani, gabi dipangan. Dungi, tonggorma mata nasi dana dua, di botoma namar saimara nasida, gabe disomoti mabulung ni hau ara bahen sabuk nasida. Jadi di pabali debata Jehovah ibana sian porla eden asa diulat tano pabuatan nai. Jadi dilelema si adami jala dipai pahon akka kerubim tukam habit saran ni porla kedeni marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalat tuhau hanguluan. Amin. Tabigima kor keluarga sintua pensiun.
tung sangedo pakorhon ni dosai di ngolutta. Alani tamado hita manopoti dosai. Asa taruli hita di hasesaan ni dosai. Ay danga dong ibarnii. Tung saluhut do nasida mardosa. Jaladang dapot pujion ni debata nasida. Di baheni, songon nabongot dosa itu bertubion, marhite siasada halak, marhite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamateani, tusalhut dolma, ala sudena sida mardosa. Sai togu-togu maau tu bagasan hasit tonganmu, jala ajari au, ai hodo debata ni hatuoku, hodo nahu haposi ganup ari. Saya ingot maaliau ba, aka dengan ibasam dot asin roham, Aisyana rowi do akai. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposo oku, dohot pangalaosiku, sai ingot maau ale Jahoba, hombar tu asini roham, alani denggani basam. Pardenggan basa jalanabo nardo Jahoba, alani dipodahod do dalan natigori tuaka pardosa. Alani gormu ale Jahoba, sai marpamuati maroham di dosaku. Aitung na balgadoi, sai dopakon maau, jala asiroham di au, ai punjung jalana dangol do au. Lam ganda do hagogotan ni rohaku, sai palua maahu si anak kaha sosakaku, sai tatap madangolhon dohot ngaluton, jala marpamuati maroham diaka dosaku sudena. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 26 ayat 4. Dosa paku dukona, Homa pangoni hona, Ramut situ tutoa, Muda mewah mulia, Napokos dan olawo. Nang pemardosa jolmai serpangulahi dorohani debata jala asi dorohana dihita dang manotong rohana di bagasan rimas. Hinorhon ni dosai nungalam sange jolmai magula hajahaton nunga martimburak gincang ni roha diganup luat nunga tubuh akka panggosa-gosanon lam torop jolma namar late marhosom dohot akka nasotar duli di donganna napogos lam marpogos namora lam mamora.
Parbolat-bolaton dijolmai mambayan sursar hasadaon dohot hadameon. Ai gandup nasida nungaholan makharikoton na didiri nabe. Mago maroha paduli dohot ngoluna pasiurupan. Gabe tubuh maroha naholan marpa narihon didiri sendiri. Nunga godang ngatoras nalam saihol soan. Alani ni biaya sikolan yaka yanakon nalam tibu. Gudang ma aka yanakon nasosaha tu akan napi narsita nabi. Ape persaingan di zaman mangido ikon na bisuk yanakoni. Beha nama ujung ni saluhut nai. Hamajuan ni zamanon pe mansai doras do mangela akan naposo tunaholan pasonang-sonang daging sambing, narkoba, pergaulan bebas, juji, parmabukon, pornografi, dohot aka ulau nasotama nunga paima-imahon akan naposoi. Ima naboi mangela nasida gabelam jonok tuha holomoni. Suang songonido nang akatobat aik dohot lingkungan hidup nunga sega sude nunga masa akan namadabai hau sopola manibangi keseimbangan ni lingkungan lam mohop mapurtibion alai tungso di hari kotot jolmaido laho paturehon. Dina de barari saya terbegedo barita akajol mana holan mak karikoton na di ibana. Mabuat naso jabarna. Na aturan tuha perluan ni na ginong komana. Dibuat gabe bagian na. Ima na ginwarana korupsi. Gabe adong masian na sida marna punahon naso na di ibana. Tapi gudang jolma naso dapotan ditohakna. Marnida saluhutna akan nama sai gabe lomos maroha. Tudi nama ujung ni saluhutna nama saon. Aitung suadong do pangodianon. Pangalu-aluan manang napaposor roha di portibion. Jalatung nama sihirimo di bagasan ngoluon. Dang tara lua-luhon hita yang gotu dongat tajolma. Holan tu debata sambing do nama nopa nasumarihon dohot na mga ramuti hita. Holan tu ibana do tau pangaluata. Alay jubolo mahita mga rajumi sude nasa pambayanat tay asa tamahita mangido asini rohana. Sian uduk niroha, ta sol-soli masude parulaot tanah sotama, asa tapangido matong asidohot holong niroha sian debata, uhut mahita pahombarhon ulaon lomo niroha ni debata, nasun denggani. Amin. Tabigima vokal grup Parhalado Ina.
keluar jalan Darulia Duku Pacono tulang bumi Gokinauli dot akan bunga-bungai Nabon pegang luau tahe Horama upilih dalaki Togi hona Tuhan Aduh Dalam hidup Ulang pasong buliwan Satu dua tolong Marede Mahita sebukuede nomor 417 ayat sada. Si
Takas do baga-baga ni debata bahen hanguluan ni portibion. Dada ala haudukon ni jolmai. Alay tuksian holong ni roha ni debata ado. Ubay di baga-bagahon haluaw ni tuhita. Suara ni naujuju di halongonan, bauli hamuma dalan di Jehovah, patigor hamu diadaran dalan balubung di debatata. Ikon gohado nasarura, jala parejeton nasadolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do namar nako tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Patugijang matohang muna, hamu ale aka harbangan, patugijang mahamu, ale aka pitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliao. Ise ulani Raja Hamuliauni, ima Jehovah, nagogo jala ulu balang, Jehovah ulu balang di hamusuon. Patugijang matohang muna, hamu ale kaharbangan, jala patugijang mahamu, ale akka pitu na siya narobi, asabungot Raja ni Hamuliauni. Ise do ulaning ibana, Raja ni Hamuliauni, ima Jehovah Sebaot, ibana do Raja ni Hamuliauni, Sela. Dungi ruar masa datu nasiatuko, nisi isai, jala mar parbue sadatu bis, na tubusian urutna. Panurirang sada songonahuon, patidahon ni Jehovah debatam siya tongatong ami, siyan akahanggim, ibana tama tangihono muna. Dibaheni apalah Tuhan sendiri mah mangalehon sada tanda di hamu, idama gabe-gabean mah sada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Amin. Di baga-bagahon debatado tu hita si palua. Nalao manobus jala paluahon hita sian linggoman di dosa. Alani i naeng marade hita majakon harorona. Bangso namardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bolon. Bicar dosa da panodang diaka na mangingani tanolinggoman ni hamatean. Tongonodo hata ni Jehovah, radoti hamu ma uhum, jala ulahon hamu ma hati goran, ay jonok nama asaro hatuauku, jala papatarhon hati gorakku. Hehe maho marsinodang maho. Ay naroma panodangmu jala hamuliaw ni Jehovah bicar di atasmu. Ay idama hahulomo do makukupi tanoon jala hagulapon akka bangso
Alai na bicar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuliaonna di atasmu. Maria Yasitutu maho ale boru Sion. Marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Ida ma. Na Roma rajam tumopoto partigor ibana jala si parmonang. Na serep dorohana jala marsihudul di halode. Dohot di anak ni halode inaina. Ida ma suruaku asa dipadiri dalan jolokku, dungi topu maro tumopot jorona Tuhan, na liluluan muna, dohot suruan ni parpadanan, na hinalunguhon muna. Ida ma na Roma ibana, nina Jehovah Sebaot. Hobar tuna tarsurat di buku parjami tahun ni panurirang Jesaya, suara ni nama jauh-jauh di halongonan, paturi hamu ma dalan ni Tuhani, pahrop hamu masih dalanan na Ikon gohat dona sarura, jala si parejeto dona sadolok, dohot betul-betul, si patigoro dona bekuk, jala si pados-dosod na barbuki-buki, jala idaun ni nasa daging do haluaon nasian debata. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 56 ayat sada dohot opat. Dipasaut jala dipatulus debatado baga-bagana bahen haluaon di portibion dibaheni sian lasni roha mahita majakon Kristusi. Alayang goho ale Bethlehem Efrata, mame metu dohonia nang gotong pola jujuro tuak kahuta maribu-ribu di Juda. Apesian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroan na sian nahinan, sian aka ari na robi sa liling-liling na. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus, ikon suratan nasajolma di gonggomanna. Pamilangan perjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tano Siria. Jadi borhatma sasude asa disurati ganup tubona ni pinasana
borhat manang si Joseph, na sian Galilea, sian Nasaret, nakkok tuluat Judea, tuhutani si Daud, na margoar Bethlehem. Ala sian peparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rabdot si Maria oroanai naung gabi-gabian. Jadi di sini nasida gokma arini hanguluanna. Di tubuh ma anak buah bajuna, di borhos ma, di piyakon ma tubagasan panggagatan, ala suarong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarbor di ladang na di sini akka parmahan. Mangingani pinahan nasida. Jadi didapotos sada surusuruan manasida. Dalam marsinodang masangap ni Tuhani humal yang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok surusuruani ma tu nasida. Unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni roha godang do ubuat tuhamu. Persaulian ni sadok bangsoy. Ay nagtubo do dihamu sabor nginon di hutan ni si Daud, si paluay ima Kristus Tuhani. Omma partinada dihamu, poso-poso do dapotom muna na binorhos peak di panggagatan. Jala tompu maadong dongani suru-suruani, torop akaparangan parbanua gitjang, dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata di gitjang, dame ma ditanoon di akajolma halomoani. Amin. Sianna salas niroha, iko marso baluhut isini portibion, tu si palua naroi. Jala dinalahawi ya kasuru-suruani sian nasida dopak gijang, masih padohonan maaka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem, taida mana masaon, na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Jadi hatop mana sida lahu tu si gabe jupang sama si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatan ni asa dung di ida di bari tahun nasida ma boa-boa nang di hatahon tu nasida taringot tudak danaki. Jadi sudah nau begesa longang bedo siala na hinataon miak kaparmani itu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di paru husor-husor di bagasan rohana. Mulak doaka parmahani, di pasangap jala di papuji-puji do debata. Alani sasude nabi nege jalana di ida nasida. Songon naung ni hataoni itu nasida. Aryodo na dijadihon ni Jehovah. Marulup-ulup jala marlas ni roha mahita disi. Iya le Jehovah.
Say manukpa maho. Iya ale Jehovah. Say homa nama bahen majadi. Pinasupasu manaro marhite-hite guarni Jehovah. Pasu-pasu hami mahamu akan asian bagas ni Jehovah. Jehovah do debata, jala ibana manondangi hita. Tabat tohamuma, akka pelam pestai, saat rodi akka taduk nilanggatan. Hodo debatakku, jadi hodo pujiokku. Ale debatakku, sai hodo patimbulokku. Mandok mauliate mahamu di Jehovah. Ai pardenggan basa do ibana. Ai roh di salileng-leleng nado asini rohanai. Amin. Huriana marlas roha, nunga bicar panodangi, namanodangi portibion. Naing mamar sinodang palitota, majakon hatutubuna. Jala tiur manang rohata majakko sipaluai. Parhitiata patudu holas rohata. Tapagalak malilin, hujau hami ma tujoloon, amang padita perjamita, amak padita sabar maringan manulang. Laos udukma naparjolo ketua panitia amak situa pade perluhutan 5 juta. Napaduahon mewakili full timer inak padita Romauli siaan STH. Napatuluhon ketua para tahun amak situa lidung nenggolan. Napapaton ketua PMP amak situa Darto Pakahan. Napalimahon mewakili perhalado inak situa Rospita Manurung. Napaonopon mewakili perhalado amak situa Antonius Sinaga. Napapituhon mewakili keluarga pensiun amang situa Poster Simarmata. Laos hujau hami matujulu nama jalo sinodang lilin laho pasahaton tusaluhu ruas di pesta Natalon. Naparjulu inak situa hokmian situmorang. Napaduahon inak situa nil di Tinendung. Napatuluhon inak situa Hilderia Sirait. Napaopaton inak situa Nurida Pasaribu. Napalimahon inak situa Holok Sibolon. Napaonopon inak situa Nopelina Pakpahan. Napapituhon inang situa Erida Turnip.
Jong mahita saluna. Tak angkat lilita tahu du tiap Bodul mahita saluna. Noaeng tabegema persembahan kor par halado HKBP Tangerang Kota.
Marede Mahita Sabukwede nomor 605 ayat sada. Isedo si palua na tinongos ni amay bahen haluota. Jala aha do na naing patupaon na bahen haluaw ni. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hui dahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Ay songonon do holong ni roha ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng-leleng na di ibana. Balagama ibana muse, goarod do ibana anak nina tumimbuli, lehonon ni Tuhan debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparan ni si Jacob sa lileng-lileng na, jaladang marhaujungan harajan nai. Songgop do tuau tondi ni Tuhan Jehovah, ala nau menihan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tu halak na dangol. Marsuru au pauli-uli halak parroha na jebojok. Manitikon haluan tu halak na tarhurung, doho tu halak na taratte buahani hurungan. Manitikon tahun para sinirahaon sian Jehovah. Dohot hari partugolon ni debata na mga puli saluhut halak nama namarsak roha. Jari nasida mapaulihon akan naung leleng tarulang. Akan naung tertaban di Narobi. Nasida musai pajugjokon dot pai baruhon utana tertaban. Akan naung tarulang marsudut-sudut. Laho pahisahur rohani halak namarsak di Sion. Mangalehot tunasida tupal sika ni sirabun. Mia las ni roha sika arsa ni roha. Ulos na mardohonan sikat ni todi na tahuton. Gabi targoar na sida hari ara hati goran. Suasuanan baik puji-pujian di Jehovah. Amin. Marede hita Sabukwede nomor 605 ayat 4.
Ahama siulahonon ni aka na porsea. Tada pacakonon na disipalua naroi. Ima na ikon patar hati dakonon ni jolmai dingoluna. Songonodo hata ni Jehovah Sebaot, debata ni Israel, padenggan hamu madalan muna dohot pambainan muna, asa hupayan hamu diingananon marsonang-sonang. Unang marhaposan hamu di akahata si patoto, akan namandok joro di Jehovah, joro di Jehovah, joro di Jehovah doon. Alai molo dipadengka kamu si tutu dalam muna dohot pambainan muna. Molo dibaik kamu hati goran gaduk bawa tudonganna. Molo so dirupahamu halak naburo, natading dilapin, boru-boru nama balu, jala unang usehok kamu mudar na somar pipot di ingananon, jala unang ihutok kamu akka debata sileban, gabe hamagoad di hamu. Jadi payanok kumahamu di ingananon, di tanonang hubasa-basa to pumuna sian na robi, rodi saliling ni lelengna. Dungiak karohamu idang di jorokku, di bagasan joroon, natar goar tu goarku, jala di dok hamu, nunga malua hami laho mabahen saluhut akka hasi goronon. Tungga beliang ni akka padobo do joroon, natar goar tu goarhu di rohamuna, aupe nunga takaswida ninna Jehovah. Uang tulau hamu tuing anakku na jolo na disilo. Permanianan ni guarhu hubain di narobi. Jalaida hamu na hubain tusi ala hajahato ni bangsoku Israel. Nuaing pe ala diulaho kamu saluhut akka pabahenanon inna Jehovah jalahu pasogot mamakuling hamu hapedang ulo hamu manangihon jalahu jauh hamu hapedang ulo hamu mangalusi. Jadi baheno kuma tujoro natar goar tu goarhu na pinangasahon muna. Jala baheno kudo tu inganan na hubasa-basaon tu opumuna tuang songoni na hubain tu silo na jolo. Amen. Martua maaka na olo porsea. Jalan na toktong mangulahon barita na uli. Tapararat mabarita na uli Tadda ni haudukota tu debata ama. Anak dohoton di parbadia. Alai jalomuna do hagogon ni tod di parbadia. Nasonggop tuhamuna. Gabe sitidangikku mahamuna di Jerusalem, di Sadok Judea, di Samaria, sahat rodi ujung ni tanaon.
Ndada au be na mangolui nuaing. Kristus do mangolu di bagasan au. Ia mangolu pe au nuaing di bagasan daging. Mangolu marhite-hite haporseaun di anak ni debata. Nama kaholongi au. Jala nama ngalehon dirina humokop au. Sai di papatar do disiha tigoran ni debata, nasian haporseaon tu haporseaon, hombartu natar surat hian, na mangolu do partigori hinorhon ni haporseaon na. Sai ganup nama ketindakon au di jolo ni jolma, ido hatindakon okku di jolo ni damang na di bono gijangi, alai ganup nama swadahon au di jolo ni jolma, lau swadahon okku doi di jolo ni damang na di bono gijangi. Sai totong do radotaku patikmi ro di saliling ni lelengna. Sai mardalani maau di halabason. Ai huhariko tido akka paretam. Sai hatanokku do panidengamu di jolo ni akaraja, jaladang haironokku. Sai he sarohakku do tonami akka nahu halongi. Jala saihu patare-tare do tangaku tu tonami. Akka nahu haholongi. Jala sai pikir-pikir aku do akka aturan mi. Sai ihut tonokku do akka humu sian narobi. Ale Jahoba. Jali sabam marohakku. Lao mahamu, podai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan guarni ama, anak do tondi parbadia. Laos ajari hamuma nasida, mangaraduti nasa hata na kupatikon tuhamu. Ai idama, sai nadonga kudo hamu ganup ari. Rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Amin. Iradoti patikna, idonamian di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana. Jala siano do taboto, naumian ibana di bagasan hita. Tiatto dii nanilehon nai tu hita. Kuboto do akka ulaonmu. Atong, nunggah hupadiri di jolom. Pitu nang mukap sobolas isuon ni manang ise. Ai otik pegogom, diradoti ho do hataku. Dan disuadahon ho guarho. Bahenok kumana sida marsoba tujolo ni pakmu. Boton nasida do, naung huaholongi ho. Ai diradoti hodo hata habengeton nasian au. Au pe ramotakku maho di ari pangujunan nanaing ro tuliat portibion. Mangujuni akan namangingani tanoon. Magira maahuro
tio mana diho unang adong nama buat tupalmi. Bahenok kuma namonang igabe tiang di joroni debatakku. Na sotupa beibana ruar siani jala suratonok kuma tu ibana goarni debatakku. Dohot goarni hutani debatakku. Ima Jerusalem na imbarui na tuat sian banua gijang sian debatakku. Na goarhu na imbarui. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Ditangihon namar pinggol mana nitodii tu akka huria. Dang mahua namonangi bahenon ni hamatean na badua honi. Ditangihon namar pinggol ma na nidok nitodii tu akka huria. Dang mahua namonangi bahenon ni hamatean na padua honi. Amin. Lama nomu jamita, marinde mahita, sabukwende nomor 510 ayat sada tabatulu. Damen debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Shalom. Selamat Natal. Hatani debata pangaripunan ni si pajojorotta. Liturgitta. Eddetta. Pestata di bagasan pesta Natal ni parhalado dohot keluarga Pikion. Natar surat di Lukas 2 ayat 14. Ido tema Natal dihita Pikion. Songonom madido. Hasangapom madi debata di gijang dame madi tanoon diakka jolma halomoani. Ido sahatna. Amanginang luar biasa do pesta Natal di parhalado. Nahuboto, nahuhutton oddope
na lebih semarak Natal ni parhalado dohok keluarga. Nah tahun ini ngesok kami alai kebetulan dang adong. Alani suasana malua sian covid tu pe. Ala yang konuaeng bukan maid do. Ribuan keluarga pahupuna peribuan. Jadi disaksi pahupuna do opungna pajosorkon. Manang opungna pasere perrohana dilihat tu ya nakonna tu pahupuna si pajojoronna. Itu. Ido keluarga ni parhalado na betul. Kebetiruan kita itonga-tonga ni kuria, itonga ni wiktabi. Alani akka manginang mauliate ma iki hadirat. Adora sotur pukon, adong masa punguan parmahan, namarmahani, mangingani, na pinarmahanna di ladang Efrata Bethlehem. Ngasude hita mabotoi. Dalam mungkis yak kita beti kisik kolaminggu nga adong pajojorkoni. Leado parmahan di halak Yahudi. Umarga do pinahan na pinarmahan nai siap parmahan. Puasa molo biru-biru na pinarmahan na tinggal do masuk kandang. Marlobu do bage. Alai kadang nai mareper, marterras. Di terrasido, dia pernaido parmahan modom, mangingani pinahanna. Asa moloro babiat parjolo do parmahani dialang, sian biru-biru. Masa di luar, ikon parjolo na sida mamereng mamata-matai sotungadong na manoro na pinarmahani. Ay molomago bilangan na somaol mametak parmahan. Ay swarga na sida. Holanot tutu di halak Yahudi parmahan na bertanggung jawab do. Na burju manarihon na pinarmahan na. Beda do itu parmahan di hitaan. Dihuduli do na pinarmahan na. Diporo do tarus ni na pinarmahan na. Mauas anak ni na pinarmahan na. Anggo di halak Yahudi Israel jolo diligi di pareso do japalan tinganan pajapalan ni na pinarmahan na. Ati buhadong ulok bisi. Ati buhadong lipan. Padoit. Manang ati buha adong di pinggiran na ibabiat mangintip na pinarmahan na. Dungi saya diusahahon parmahad do japalan ni na pinarmahan na jonok tu aik natiyo manang tusunge. Ati mauwas asa pitor minum dang mangae dang ternoda aek si suburun ni manang si inumon ni na pinarmahan. Asa parbiar do parmahan ay so argana sida dimuruki manang gabeso dipake marmahan molomago na pinarmahan na manang mabugang na pinarmahan na. Di kiadaan na songonima, adorang so ayat saplopaton, rosod dang siap banuagijang, atiuron, kepudi ida parmahan nasa punguani. Nabiar nasida, ahadonang nama sao, sotung nama noro na huparmahak kamyot ko, ang kuhami maguma moloi. Alay, topu masuara madok unak kamu mabia ay barita las ni rohado na hubuak tuhamu. Jadi siap biar gabe maruba tu las ni roha. Ala marhite haroro ni Tuhani marhite suruanna
mangagoho biar sian rohani akan mekmet na somardihadiha na somararga di majikan nai. Tentu barita las niroha na pinabuhan ni suruhan itu nasida ingin tahu hado barita las nirohai. Roha tiuron marlinang-linang suara na bergema madok pabua barita naulii las nirohai. Turoha nasida mahami na mekmeton. Ay toho doon jadi tercengang do nasida. Na mek do hami. Puasa tu hami di pabua barita nauli las nirohai. Ditogihon suruanido nasida mamereng namasay. Mamereng Jesus Kristus naung tubuh naung binorpos na dipiakon di panggagatan di bara ni pinahani. Totu naung diboto akasisianido di padan narobi naung binaritahon, jinamitahon, ni akapanurirang taringot tu haroro ni si palua Kristusi. Dari tarpaimaima do nasida dibaritai. Dala ala ni naung dipersiajari nasida do, rosod dang itu nasida, ditogihon suru-suruani nasida, olo nasida, mangului, mangihuton, padjauon ni debata mahite suruanne. Dang mabiyar be. Betama itaida mana masai. Lau nasida huhut maredde mamuji-muji debata. Duksaha nasida dibarani pinahani. Disima hata nasida hatani debatadoi nasinuarahon ni parmahani namadok hasangapom ma di debata di gijang dame ma di tanoon yakka jolma halomoani amanginang namasaon manggobarhon parmahan naliyai argado di debata tunasida do di pabotohon parjolo barita las nirohai nalea nang namekmet di tanoon binahen ni hapogoson ala ni parbinotoan na pejet alai ala haporseon na dohot panguloyon na dihata ni debata dipakai debatado nasida baik pe parmahan akan namekmet na marginal naung dipinggirkan alai argado di debata dipakai do nasida marbarita nauli. Haporseaon ketulusan so mangasahon pikiran. Ido gogo na mangojar roha ni parmahani. Laho mamuji debata songon parmahan na di efratai. Nakpe so marbaju na baru nasida. Nakpe so sidung do pedi jait pajait rupani. Manang mabalgahu mamekmetu. Alai hotdo nasida semangat mamuji debata. Nah itu. Ay boy mata bereng jonwek tahilala maju baju di parmahan. Nah hona duka padoi. Adong doi nong matulpus. Mariba. Metep. Tapi mereka bernyanyi semangat mamuji debata. Dohot mamereng Kristus. Menyambut Kristus na uktubui. Tarsongoni mahita nakikpida semangat pak. Gimana? Ada untuk dakik pajojor pun nasosai de bejasna. Unang ngalani i moru semangat tak. Alai hui dan nakikira somoru do. Tetap do semangat. Dari muladok pena pamek metu jaitan na daksai do pe. Boy do di balik ni adong sakak ni tuhat taida. Nah itu. Ikut damedo hita. Songon tema Natal ta. Ikut lebas rohat.
Ay dang bui hita talu semangat hapor seota pinahen ni akanauli ni Portibion. Amang inang akana porsea do ditopot. Diarahot debata mamaritahon barita nauli uhut mared de pataridahon las niroha. Lapatan na akana porsea do sibuan barita nauli. Sibuan barita las niroha tuak kana torop. Tuak kana pugos, tuak kana lea, tuak kana pinaburu-buru, tuak kana tertindas, nang tuaka napistar na malo, na sangat namora na porsea. Pesta Natal, manang hatutubo ni Jesus, ima pesta las niroha. Kegembiraan. Molo na jolo tubu danak, tubu poso-poso, itorodo turoha anggu mangalang mangan jagal manuk manon. Makaroan, mangeseki-seki, manang mamoholi man, mangalang bangun-bangun, itu, mangalang jagal manuk naniasoman dohok hasabe. Itu. Jadi di hasosorang ni sadadanak mabuan las niroha. Dohok harapan ni nama kalaconi, halasan ni todong, halasan ni natorasna, makarapon na tubui, mabuan las niroha, sibuat tua, sibuan pasupas na tubui. Molo di Natal tahun, Yesus Kristus nata pestahoni, sibuat dame. Yesus sibuat dame. Allah holong niroha ni debatado disuruh anak narotu Portibio. Dang alani uli lagutta. Dang alani hamoraotta. Dang alani hasangapotta. Dang adong be perdomuan ni debatado hot jolma. Dung madabu jolma itu dosa. Alai di bereng debatama jolmai nung ngamusop-usop digabolisop ni dosai. Isarani jolma namalange HP lumpur di toru lo jompak na itu gaboy olak nirukung nama aeki. Lam humuso ribana lam lo jompak na neksirnip aek tu pamanganna. Didang boy be humusor. Jauh-jauh ibana tu halak na asing, dang adong nabuhi manolong ibana. Ayak ka na asik pe ngausop, tigabolisop ni dosay. Ise mana buhi, mangurupi na sida, dibereng Jesus ma, diberek Tuhan tayo masyak kasangapon nai, mate na majol maon, na hutop po. Dang adong nabuhi paluahon, humusor pedang buhi, ala niodjar ni asi ni roha, ido mabahen rotu hatay manopot, dolma di Portibio. Asa malua sian gabolisop ni dosay. Asa malua nasida sian hamatean ala ni dosay. Asa borhat sian holong ni roha do tuhatay. Asi rohana marnida Portibion, marnida hita jolma ubahen rotu Portibion. Laho manobut kita asa malua sian gabolisop ni dosay. Amanginang marhite natalon, olo mahita ditugihon. Olo ditugihon mardame, mardame dohot debata. Olo ditugihon mardame dohot keluarga atik adong. Nahurang lubi, nasay gopang di roha, marhite natalon, mardame ma. Mardame dohot akka sisolhot, akka todong. Atik boha adong nahurang lubi, pabahenan na nang pabahenat ta, gabi sa masipak kulingan, mardame ma. Atik tung,
adong nang ruas ni huriatta. Kurang cocok dohot kita parhaladona. Marhite hata ni debata di natalon. Manang marhite natal taon ta adjuma. Dame maruhatta marnida nasida. Uli maruhatta ay nasa partohonan. Parhalado na pinilit ni debatadoy. Na di parar debatado hita gabe ula-ulana. Songos suru-suruan na. Patolhason pasahaton barita nauli. Songonima nakita manginang. Today parhalado. Sibuat dame, padamehon, sibuan barita nauli. Tu akka natahubasi. Di huria nang di akka wik tabe. Termasuk nang di akka keluarga tabe. Nakpesala ruasi. Isarani malas marminggu. Takang. Di pahata-hata situana. Maol manggarar kewajibanna. Nakpesay ta sosoi. Ta telepon. Ta WA. Tongdang dipardulihon. Olo muse manulak partangyangan. Marbahul-bahul na bulong mahita. Labok daladame mahita. Ido tohonan. Ido ula-ula ni debata. Ay hatoban ni debata rohita. Disuruh ikon olo hita di parsurunay. Katopok ma ruasta ta aju tapak kulingi. Taelek manasida marhite holong ni roha. Songon na binahen ni debata marhite suruan-suruanna tuaka parmahani. Selamat Natal marihita sa luhukna. Martangyang mahita. Mauliate matuhan taruli hami di hatam. Dibuhaliho hami marhite si pajojoron nami nang renungan ripunan ni edde dohot hatam nau kupajojor kami si buanon nami si hangoluhonon nami dumobi si barita honon nami diinganan akan nahuhubasi kami turuas ni huriam nang nahumaliap kami asa saluhut kami rapdohot nahuhubasi kami rak majakon mamuji pasangapo marhite na majalo dame na siakko dame na binuami di padame ho kami pardosa dohot ho di madalan nami pasangapoko asahalak na majalo hatam na majalo hatutubum na majakon haluaw na binuami ido na pasangapoko marsangap maho Tuhan dame olop-olop ma nang dihami. Pasu-pasu ma huriam HKBP Tangerang Kota. Khusus na parhalado ni huriam suru-suruam mo ula-ulam laho marorot mangaradoti manogunogu at karuas ni huriam. Ay patau jala parguguy mahami ula-ulam na matolpangon. Molo hurang sikop pedihami parbinotoan pabahenan manang sibahenon ale pasikko may marhite holong ay pasu-pasu ma kaluhut keluarga ni akka na posomon parhalado dohot keluarga pinopar suaksongoni nang akka amanami inanami parhalado naung pensiun suaksongoni akka namabalu atamima nagabe hanguluan pakirimon na tuguri hami laho mamuji pasangapo makilalahon na dohot dohami kinokok mo dalatogi honom mo tu abang sam yakka na olo laho majakon aroro
kurasi mahami siyan nasa dosa nami. Asa talup kami habaoran ni akka pasu-pasum. Marhiti anakku Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita tuhut papungu pilihan.
Tuhan dari suruh debata Bapa sayang budi dosa Hidupul karata Asal mampu di debata Das dame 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 mahidoma Tobo di roha di debata Tatangyak kumapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Kodo haroroan ni saluhut silihol-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilihom itu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar haseak kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangiang hatopatay. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryok kangoluan siapari. Say sama dosa nami, sangopane sa nami, idusan idongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangucunan, baluga mahami at pangago. Ayho na puna harajaon, dot hagugon. Roh dihasangapon sa liling-liling. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tu todim. Tajalang ma nadi hapirang siya mutabi dohot nadi jolo nadi purita. Adorang suhu pasahat tu MC manang tu pembawa acara ta adong si paboto honokku tu tonga-tongata tu sude parhalado nang napungu di son. Ima songon nong takas taboto melalui berita sian televisi suaksongoni nang marhite akka telepon masa do bencana alam di Toba di Hutatta di Bonapasogita secara khusus di Sihotang di Panobean, Bakara, doho di Naasing. Gudang do na korban arta, jabu, hauma, suaksongoni korban jiwa. Marhitei di sosohon uluan ni Huriatta do. Pimpinan ni Huriatta dalam halon opui eporus HKBP, asa sude HKBP, ruas ni HKBP mangurupi nahona bencana alami. Sian nyojar ni rohana. Khususnya di Huriat tahun, HKBP Tangerang Kotaon, bahenot tado khusus di tanggal 25 Desember, di 5 ibadah pilihan pilihan guara sumbangan amplop tunahona bencanai. Disudehi tanah saresot Tangerang Kota. Ima dalatta madungdung nasida mangurupi di sitaononi.
Alani di hamu akka manginang lumobi dong aku parhalado diganup wik nabe asa tapaboto hokiani asa mangarade nasida di tanggal 25 di Parmingguan 5 kali ibadah. Jadi pilihan sada dua sebelum jamita, dungi habis jamita pilihan paduahon dohot amplop sumbangan tu na bencana alam. Songoni ma buah-buah di hita saluhu na butima pinasahak mamuse tu panitia manang tu moderator. Horas marita saluna manginang. Wah luar biasa sukacita ini. Perhalaru HKBP Tangerang Kota. Baju baru, jas baru. Bapak-bapak sama ibu-ibu juga. Jadi manginang HKBP Tangerang Kota kebanggaan naima budak perhalado jara di bagasan dame. Soalnya mah di kadongan nami nang pensiun ujago raho kurumuni nakinga manginang taruh dohame nakinga teh. Taruh dohame. Jadi halahon tiap hari latihan sama tahu tiap hari. HP hita. Kan? Tiap hari. Tiap hari doh bereng nian. Itu berarti luar biasa. Jadi ingin dobe hari ini sudah melayani. Jadi bisa sehari-hari dobe tongma taburjuhon na melayani atau manginang. Jadi manginang di bagasa tikion naeng hiburonnya kainata rohita marhite line dance songoni dot vokal group. Jadi sambil dibagi panitia si panganon asa tampil ma nasida. Kadongan tolong digeser jolo digeser. Jadi adorak suta bagi jolo martangi yang menaruh hati, jolo martangi yang mahita, ngamale hita. Binasaha ma tu amang pendeta maridup purba abatang yang. Ya. Di hamunama nami do ina nami, do takayana kon nami tapahohom majolo sa tokin. Tapahohom majolo, akan nasirang mardalan, jongjong majolo di inganan nabi. Kita bersatu dalam doa. Bapa dalam surga, di malam hari ini kami memuji dan memuliakan nama Tuhan. Rencana ibadah Natal para halado HKBP Tangerang Kota bersama dengan orang tua kami yang sudah pensiun. Kami rencanakan beberapa bulan yang lalu. Kami serahkan kepada Tuhan semua rencana itu. Kami rasakan dan kami nikmati Tuhan memberkati seperti yang telah terjadi di malam hari ini. Bapa, itulah persembahan kami di hadirat Tuhan. Terimalah persembahan itu menjadi dupa yang berbau harum di hadirat-Mu. Tuntun kami dan sertai kami untuk mewujudkan persembahan yang lebih baik lagi pada hari yang akan datang. Melalui gerak kehidupan dan juga dalam penata layanan sehari-hari di masing-masing week dan juga di ibadah-ibadah di gereja Tuhan. Bapa dalam surga, telah terhidang makanan dan minuman untuk kami santap bersama. Berkatilah makanan dan minuman itu menjadi sumber kesehatan dan sumber kekuatan bagi tubuh dan jiwa kami. Terima kasih Bapak atas anugerah-Mu. Terima kasih penyertaan-Mu kepada semua panitia. Mereka bersusah payah dan Tuhan memberkati semua berjalan dengan baik. Tuhanlah yang dimuliakan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Nakaning na kolektaan calo situa di Paturi Mapilian. Maka, diangkat. Jadi untuk Ina Kamis, Ina Maria, kami persilahkan untuk tampil menghibur perhalado HKBP Tangerang Kota. Luar biasa. Tepuk tangan Jo, tua kaina. Semoga perhalado terhibur.
Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gabi susah tepuk tangan ala lagi mangan nanti. Sambil dinikmati saja ya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Itu seksi konsumsi yang membagikan Hokben ya namanya. Hokben tolong dikondisikan sebelah kanan. Anggo inang pendeta Romauli ngeselek tepuk tangan ala ya lagi mangan gak bidang boy. Merry Christmas. Yeay, beri tepuk tangan sudah. Wow, ngalan sia teh nang boru silalahi tapi kalah yang masih muda, keren sekali. Iya. Udah lanjut di isi vokal grup dari Ina Kamis ya. Mana mereka? Horas Madihamu Amanginang, selamat menikmati makan malam kita di hari ini. Terus Aka Amang Situawik, nah udah mendaftar semua
yang pakai hokben, semua per week dibungkusnya. Jadi kalau belum sampai ke tempat, sabar dulu ya. Per week dikasihnya, tidak per satu-satu. Yang sudah didaftar sesuai dengan awal, didaftar dari week masing-masing. Mau lihat tema, selamat menikmati. Wis. Cek. Kamu di Ku cinta kau, rahmatmu nyata bagiku, hidupku di dalam tanganmu. Sejak pagi ku terbangun sampai ku terbaring, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Suaramu tuntunku lewati api, dalam gelap kau ada bagiku. Ku tahu sungguh kau Bapakku dan sahabatku. Ku saksikan kebaikanmu Tuhan. Sepanjang hidupku kau setia, sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Suaramu tuntunku lewati api, dalam gelap kau ada bagiku. Kau tahu sungguh kau Bapakku dan sahabatku. Ku saksikan kebaikanmu Tuhan. Sepanjang hidupku kau setia, sepanjang hidupku kau sangat baik. Nafasku memuliakanmu, ku nyanyi kebaikanmu Tuhan. Sepanjang hidup
sertai langkahku. Aku berserah datang menyembah hidup bagimu. Kebaikan-Mu Tuhan berkati hidupku. Kebaikan-Mu Tuhan sertai langkahku. Panjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Napasku memuliakan-Mu. Ku nyanyi kebaikan-Mu Tuhan. Sepanjang hidupku Kau setia. Sepanjang hidupku Kau sangat baik. Napasku memuliakan-Mu. Ku nyanyi kebaikan-Mu Tuhan. Ku nyanyi kebaikan-Mu Tuhan. Mauliate. Cek cek. Taudu tima tutu acarata upasata mema partikia tu parhala doama. Patu begeon ende haleluya. Parhala doama. Shalom Mamang Inang. Ya, sambil masih kita menikmati makanan, kami dari Parhala Doama duet dengan Amang Sintua Hoga Simajuntak akan membawakan lagu Haleluya. Selamat mendengarkan. I heard the was a sweet chord that David played and I praise the Lord, but you don't really care for music, do ya? I'll goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major leaf, the buffing king composing hallelujah, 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 hallelujah. Oh Yesus ki na burjui na tubu di Betlehemi manobu sami jolma namar dosa
Dileho kodongolumi manobusau dohodongaki hupuji magoarmu haleluya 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 haleluya. Yesus kina burjui na tubuh di Betlehemi manobus hami jolma nama dosa dileho kodong ngolumi manobus dohodongaki hupuji magoarmu haleluya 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 Mau lihat adong dupe Nah, jadi mau lihat tema dihamu para doa ma vokal grup haleluya. Tahu duti ma tutu pasa tami ma partikia tu para lado paropuan. Vokal grup para lado paropuan. Hodo pangodian. Dung sinung anonon asa hok mahita diudulata adalah masuk mahita tu acara paduao di Mador Prize. Di para di panitia do 15 door prize, 10 lalu door prize. Atong asa hok mahita dihudulat tabi. Cek. Cek. Halo. Ya. Jadi aladung sidung do hamu mangan namanginang. Molo marede hami boy mahmu martopa ake. Jadi martopa maju hita saluna. Yes. Nang sudi do pe. Cek. Iya. Wow.
Ya, musik. Dosaku Gahidongai hodoau diurupi hodoau disudena masa di ngoluku ai hodo Tuhanku ai hodo rajaku. Jamena sumurung dia peho tua patoku honro hati asa margo dang dilo aso au marsa dang dilo aso tarilu magado pimarno luoni ai hodo Tuhanku ai hodo rajaku tung hodo Tuhan hodo pangodiaki di pargoluoku puasa hondoho puji maho saleleng dingoluki tiop matangaku togu autulambupi hodo Tuhan aporusaki hodo Tuhan molan hodo rajaki Jamena sumuru dia peho kotua pakodo Tuhan roh hati asamanku dang dilo aso amarsa dang dilo aso tarilu mangadobi mar ngoluoki ai hodo Tuhanku hodo rajaku hodo Tuhan hodo pangodiaki di pargoluoku puasa hondoho puji maho saleleng digoluki tiop matangaku togu autulambumi hodo Tuhan aporusaki hodo Tuhan holan hodo rajaki hodo Tuhan aporusaki hodo Tuhan holan hodo Mau lihat ya Madi Hida Salut, nah martoba majuamu. Iya.
luar biasa. Mau lihat tema di hamu parala do parapuan luar biasa do tutu ente munai ngaboi hamu rekaman. Jadi songoni matutu dihita saluhutna di hamu damang dainang masuk matutu hita tu acara natapai ma acara pencabutan door prize. Jadi asa takas tu hita saluhutna songot dia do tutu teknis ni door prize on door paiso setiap bima dihamu damang dainang dongan nami perhalado pensiun. Songoni nang akaundangan khusus. Jadi hadiahon khusus do tu akka perhalado na aktif. Nah, setiap damang dainang. Jadi ngadong guar-guar na dison. Anon ujo hami man no sahala panitia macabut guarna. Molo adong guarta barade mahamu tujolo amang majalo door prize. Alai molo dalam hitungan ketiga dangadok kamu dison manang dangadong keluarga tadison otomatis batal. Sepakat? Berarti diberikan peluang ke sintua yang lain. Ate, jadi songoni mah teknisna. Atong adong dosa pulalu door prize na pinarada ni panitia dari kita untuk kita. Jadi tabay ma 2 tahap. Untuk tahap pertama tacabu ma sia door prize. Atong upang idohami ma tu amang ketua panitia Natal Parhalado tahun 2020 amang parluhutan 5 juta. Asa macabut sia halak penerima door prize tahap pertama. Door prize pertama untuk keluarga Henry Parluhutan Sihan. Satu, dua. Oh ya. Cepat. Pihamu amang dot inang. Henry Siahan. Kami hormati sabar sebentar. Mana bapaknya? Yang rajin ini, bapaknya ini Sintua. Yang berikutnya calon situa Nur Lagina Hasugian. Pak Hato Pinang. Calon situa itu cepat. Yang ketiga, situa Hotdin Sigiro. 1, amang situa Hotdin Sigiro. Atau yang mewakili atau keluarganya. Sini nang. Oh, rezeki anak kecil. Rezeki anak soleh. Yang keempat, calon situa Henry Dunan Siregar. Ini orang-orang muda yang dapat ini. Kita kan sudah kocok, jadi tidak ada boleh protes. Henry Dunan, week Apalagi 37. di dalam gereja. Cepat. Calon situa Henry Dunan Siregar. Ini nang. Yang kelima, amang situa Boner Munte. Ya, ada. Yang kelima, yang keenam, situa Togu Rimpun Malau. Gak ada kayaknya gak hadir ini. Gak hadir dia. Sebentar, sabarlah kita. Togu Rimpun. Amang situa Togu Rimpun Malau atau keluarganya.
Tidak ada. Baik. Kita ganti dengan Amang Situa Sanggam Silitonga. Berikutnya Amang Situa Raden Panggabean. Raden, ada Raden. Oh, ada. Yang terakhir keluarga Simanjuntak, Inang Situa Holong Darmian Simbolon. Banyak kan yang baru Situa dihabiskan. Holong Darmian Simbolon. Ya, maju. Yang terakhir Amang Situa Juni Sinambela. Yang terakhir Amang Situa Juni Sinambela. Tuhan memberkati kita semua. Ada musik? Ya. Langsung aja? Iya, serahkan aja. Musiknya lagi baru makan. Lanjut. Siap-siap vokal solo. Mercy Evangelis. Evangelis Mercy Sihombing. Oke, mula mahamu di bagasan lasni roha. Ya, Evangelis Mercy Sihombing menampilkan sebuah lagu. Tono mana to? Walau ku harus berjalan dalam lembah kekelaman, perlindungan-Mu Tuhan nyata bagi hidupku. Tiada pernah sedetik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna
Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku selamanya kan ku nyatakan besar setiamu Tuhan di hidupku. Walau ku harus berjalan dalam lembah kekelaman, perlindungan-Mu, oh Tuhan, nyatalah bagi hidupku. Tiada pernah sedetik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kau layak disembah. Yesus, Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu keselamatanku selamanya kan ku nyatakan besar setiamu Tuhan. Yesus, Engkau juru selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku selamanya kan ku nyatakan besar setiamu Tuhan, besar setiamu Tuhan, besar setiamu Tuhan di hidupku. Aina tu dia do MC nami. Nama aku do? Ay nga dibagi ba tugas tayo? Ay nahuwerang do na didi do na. Jadi mau lihat tema ala ni tabuna do tutu. Kayak be lupa. Mau lihat tema tu inang evangelis Mercy si Hobbing. Las tutu rohanami mabigi ende puji-pujian na pinasat nina. Atong taudu tima tua acara nomor 4 upasatami ma partikia tua mang situa hotma simamora pasahat tontalikasi. Shalom, horas madihita duharuna. Selamat Advent. Setabi duhita saluhutna tarlumobi tudamang dainang pensiun dohot nama balu perwakilan ma hujohami di joloon. Anon hupasikopami pe di inganam mudabe rohami panitia pasahaton. Molosoro pe ditikyon upasahatami pe
melalui situa wikna doho panitia. Asaro tu bagas tapasaton. Songonima amanginang dah. Jadi nama jalo bingkisan ima bingkisan tali kasih Natal Parhalado Parhalado HKBP Tangerang Kota di Tikion adong onopulu onom full timer Parhalado pensiun sakit menahun nama balu dohot yatim piatu. Na parjolo hujuha mima amang pandita Amir Hasahatan Silitonga. Na paduahon hujuha mima inang nyonya pendeta Charles Tambunan Boru Silaban. Na patuluhon amang situa Victor Silalahi Boru Manalu. Na paupaton amang de sihaan inang situa het di Pasaribu. Na palimahon amang situa Budiman Silaban Boru Nenggolan. Na paonopon inang nyonya sintua Simajunta Boru Silaban. Na papituhon amang situa Gogo Marpaung Boru Sihaan. Na pawaluhon inang nyonya situa Jonner Lumban Gaol Boru Manurung. Na pasiahon inang situa Rubiana Boru Tapubolon. Na pasapuluhon amang situa Parbutian Silaban. Na pasapuluh sadahon ima yatim piatu Veronica Sialagan. Jadi akka kategori-kategori na omma sude di akka inang parhala amang inang parhalado pensiu dot full timer. Mulai senom mamang. Jadi molodang ro di Tikion akka situa wik hami pepasahat tu situa wik ale bolo naro hami penoro tu inganat tabe damang inang dah. Jadi pinangido ma tu amang ketua panitia di Tikion dohot BPH bendahara laho pasahaton tu akka damang dainang pensiun dohot nama balu dohot yatim piatu dohot sakit menahun. Horas mau lihat ma di Tuhatta. Marpoto ma
Lihat ya manginang dah. Jadi songoni ma sian hami bagian tali kasih. Mau lihat ya? Pindah sama tuh protokol. Jadi mau lihat ma tutu di hamu saluk na tua nami. Tarlu mo bima tutu aka dongan nami parhalado padita pensiun bebel pro pensiun songoni nang situa pensiun songoni nang undangan khusus. Digo kedok jojo nami panitia. Las tuturuhan nami panitia buih hitarap saudulan apala ditikion. Ima mames tahun pesta Natal parhalado tahun 2020. Molotung songoni pe tutu na boy tarbahan ni panitia balas marohan ni damang dok dainang. Nabangihut masuk mahita tutu acara nomor 5. Acara door prize tahap 2. Jadi asa malitangi-tangi yang mahita te oma door prize na barpudi ima sia door prize atau ngubang idohami matu ketua PMP amang situ ada arto pakpahan asa hamu ma na mengundi. Emang. Bagi-bagi ma omah hadiah terbesar. Na berjulu hujo hame matuson keluarga situa saur labora hasibuat. Manang na diwakili dohot keluarga. Mau lihat ya? Na paduahon keluarga situa pahala lubaturuan. Langsung mau tuju lama. Na patuluhon keluarga Rismawati Sinurat. Dohot manang na diwakili dohot keluarga. Keluarga inang situa Rismawati Sinurat. Ada? 1, 2. Keluarga Rismawati Sinurat. 2,5. Angkat tangan inang, asatarida. Oh, 3, masuk. Napa opaton keluarga situa Sariaman Sihaloho. Ada? Majina. Oke. Napa limahon keluarga situa Jantus Purba. Keluarga situa Jantus Purba, ada? Maju, maju, maju. Maju deh. Napa onopon calo situa Togi Christian Sinaga. Ada? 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 Julona.
na babituhon keluarga situa hokmian pakpahan semua orang keluarga situa hokmian semua orang ngasih pak naki hugati keluarga hokmian pakpahan kami nang dong pakpahan semua orang dong. Nah berikut keluarga situa Johnson Hariangja. Ada. Keluarga situa Johnson Hariangja. Sepangariwa Kota. Hadiah utama. Hadiah tertinggi. Jatuh pada keluarga Situa Asima Rohani Sitorus. Ada. Situa Asima Rohani Sitorus. 1. Keluarga Situa Asima Rohani Sitorus. 2. 3. Gagal. Sah gagal ate. Tak tahu mau se. Adil se. Adong do. Oh adong do. Minta maaf Minang. Nah, hampir terbiu-biu. Maju Minang. Alaun nama hadiah na parpudi upasata memang tu amang partita resort. Manang madongan kami, las amang pasaton. Jadi selamat matututu kita salutna nama dapat door prize nomor 1 nomor 10 lalu. Nama ngihut masuk matutu kita tu napas haton tali kasih. Tu saluhut full timer ni HKBP Tangerang Kota. Alani itu tuhu pangidu kami madot hormat tuha muda mangday nang padita nami inang padita do song-soni nang inang bibel pro. Asamarade mahamu amang day nang maju tujolon. Anak yang Roma tutu panitia lau pasahaton songon perbuah holong ni panitia apalah ditikyon atau upasata mema partikia Tuhan. Lau pasaton tali kasih tu salut full timer tahu upang inuhami matutu tuhamu ketua panitia nalat parhalado lahu pasaton
Inang. Mulai tekodang amang ide mang rupio muna perhatian dorongan Tuhan panitia asal mabayan yang terbaik. Tuhan mengalir pasu-pasu kita sudah anggiat di Natal tahun aro kita lebih baik dalam kondisi lebih baik. Orasma. Langsung musik, musik, musik. Jadi mau lihat tema tutu dihamu salutna full timer nih KPU Tangerang Kota. Jadi songoni matutu dihita salutna nunga martopi ulauta pala di Borginon. Las tutu rohatta boy mardala denggan ima perayaan Natal perhalado tahun 2020. Songon mewakili panitia molutung adong dia kapakubasyon nami Borginon na humurang tidak mangdainang hanggi pinaribot basong nidok hata ni natua-tua napuran doin na deban diatuk burutoba ati tuhadong pakubasyaman namin nahurang asa tok-tok mahita marlabas di roha pauk pakudali na pagu-pagu tarugi na tading taulahi na dinggadi tapariahi di tahun na nengro. Jadi di pangujung acara taborginon ala tabuka do tutu marhite tangiang laos ta tutup ma marhite tangiang. Alane ditutuhu pangido hami ma tu inang Bibel Pro boruhu taurup asa inang ma manutup ulau ta borginon. Partikianon pasat tami matu. Yang mau manginang nasatia de pesahat ujungnya di ombason mau lihat ma tapau jumpa perpuata martani yang mahita. Mau lihat ya Tuhan di sombahon rohanami di bagasan. Ya sini roham nama dongani hami parhalado ni Uriam HKBP Tangerang Kota. Boy patupahon Natal di bagasan ombason. Dengan dosa luhuna cara nami mardala Tuhan jalago kelas ni rohanami. Atau Tuhan saya suatu mabagas rohanami semangat naik bar marhite-hite nam tutu Kristus Tuhan di bagasan ngolu nami keluarga nami parsauran nami nang ditonga-tonga ni kuria nami jalo masude akas soba nami ede nami sipa jojoron nami puji-pujian nami gabe sangap di gowarmu nabadiai. Moliante Tuhan, nunga saya sudah rangkaian acara nami di bagasan tikion. Alan i, doktongku sombao kami. Pasu-pasu masude panitia nami. Nang makalojahon patupahon acara Tuhan. Nang sude akan terlibat di tonga-tonga ni kegiatan non. Bain nabuy, tiur mardalan sude daunon. Neng ulang mahami dio
tangia kami Tuhan. Mauliate madiho Tuhan. Amin. Oras madihita. Set.